Tuchun ah kei zong Zion Chin Baptist Khrihfabu he hi bantuk caan ṭha hmanṭinak ka ngei i Bawipa cungah kai lawm, Bawipa min thangṭhat um ko seh. Cu lawng si rih lo, hika hin hika hmun te ah a bikin CE Church School sia sayama le cawnpiaktu dingah na van kan sawmmi cung zongah kai lawm timi kha van chim ṭhan van nawt ka duh rih. Hika hin kan pastor Reverend Thuam cungah siseh, church chairman, church secretary le upa dangdang ṭuanvo ngeimi nan zapite cungah lawmnak tampi ka ngei timi kha van chim ta ka duh. Cun church school sia sayama pawl he nizan zanlei thawk in hawikomnak kan ngei hna, cawnṭinak, cawnpiaknak kan ngei ṭi hna i thinsau lungfual tein anmah zong an cawng i an zapite cungah kai lawm timi zong kha van chim ta ka duh. Le hi ka hin Sayama Thaku, Sayama Thaku i a um maw? Sayama Thaku cung zongah hin kai lawm timi zong kha hi ka van chim ta ka duh. Ka um ka kalnak zongah amah hi ca ka kua pengtu si. Le hika zongah hin zeizong vialte amah nih herhmi tete hi a ka zohkhenhtu si cungah kai lawm timi zong kha van chim ta ka duh. Le cu lawng si rih lo, hika hin mithmai thar tampi i tonnak caan ṭha, i hmuhnak caan ṭha Bawipa nih ka pekmi cungah kai lawm tuk timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Zeiruangah dah ti ahcun hmun dangdang ah ummi kan si tikah ai hmu kho lo, ai hmu bal lomi zong kan si. Sihmanhsehlaw hi bantuk miphun ah phunkhat unau simi, Khrih ah pumkhat simi u le nau Khrihfabu hei tonnak hi a nuam tuk hringhran timi zong ka hika hin van chim ta ka duh fawn. Le nihin ni caan ah ka lunglawmnak bia chimmi hi izah siseh law Khrihfabu nan zapite cungah kai lawm timi kha van chim ta ka duh. Cun tuchun ah hin thawngṭha chim ding hi phundang tein kai ruahmi kai thimmi um ko na te khan nan bulletin kha ka van zoh tikah nan tlangtar kha ka hmuh tikah nan tlangtar seh ka van chim ṭhan ka ti i tunai ah ka van thleng ṭhan i mah khakha nan tlangtar te kha tu chun ka thawngṭha chim dingmi i tlangtar cu a si lai. Nan bulletin ah ai ṭialmi kha nan thei ko lo maw? Zoh loin nan thei la maw? Zeidah si zoh loin Khrih lungput ngei u sih timi kha si le tlangtar ṭha tukin nan tar bantukin cu lungput ngeih dingah ai zuammi Khrihfabu nan si lai ti zong kha kan zumh hna i cu ruangah ko hol van hlan a donghnak nauh sung ah kan ti la cu nauh sung ah khan zeiti si pawm ai hi te hi chim ning law timi hi ka lung chungah um i mai te hi chim ka vai zuam ka van i zuam lai timi zong kha hika hin van chim ṭhan ka duh fawn. Le hika hin PowerPoint hi man khawh si hnga maw dek ti. A van kha ra rua la ka ti. Maka silai Bible chan in ken si ahcun Filipi dal hnihnak caang nganak tuchun ah kan zapi tein kan i hrawm ti hna lai. Hika hi Khrihfabu nih tlangtar Bible cacang nan bulletin ah nan tarmi te si i mah hi te hi kan i hrawm ti hna lai timi kha van chim ta ka duh. Bible ca nan kan si ahcun Filipi dal hnihnak relnak panga. Kai lawm. Inn tang i kan hmanmi bantuk kha um rua ka ti le ka van chim chung lo. Inn tang kha cu hika hin vei lo dai ah in join khawh si le ti. Asi ahcun nan ready cang maw? Filipi dal hnihnak relnak panga kan zapi tein kan van rel ṭi hna usih. Nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh, thlacam hna usih. A liannganmi Pathian na sinah kan i lawm. Tuchun ah na bia thiang kan hmaika ah kan kau cang. Bawipa, na bia thiang hi theih a harmi a si. Khatlei ah theih ol temi si fawn. Cu ruangah Thiang Thlarau Pathian nangmah kan i sawm ṭhan i kan thinlung kutka hi rak kan awnpiak law na bia thiang a muru kan kheh tikah kan i fian nakhnga thlaw rak kan chuah ko sawh. Cu lawng si lo Bawipa, kan theihmi na bia thiang hi kannih nifatin te kan nunnak ah hika in Khrihfabu pi nih a tlang kan tar bantukin Khrih lungput a ngeimi, Khrihfa kan si i Khrihfabu kan si nakhnga nangmah nih thlaw rak kan chuah ko sawh tiin na Fapa Jesuh Khrih min thla kan cam Bawipa Pathian. Hi kan kan hmuh bantukin nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh timi kha nihin ni caan ah hin kan chim dingmi cu a si. Atu nai ka chim bangin kai timhlamhmi hi phundang a si natein nan tlangta te kha a van i dawh tuk i zeiti si paoh ah mah hihi kan zapi te thazaang lak dingah a si ko timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Filipi dal linak caang nganak hi tlawmpal te ka chim lai i cu hnu ah Khrih lungput panga timi ka chim lai i cu lungput kan ngeih nakhnga timi hi zeitindah thazaang kan chuah hna lai timi hi van chim ta ka duh. Le hika hin pahnihnak ah hika tlang ka tarmi cu tlang tarmi cu Khrihfabu bulletin ah ummi kha Khrih lungput ngei u sih timi kha kan tlangtarpi cu a si lai timi zong kha hika hin van chim ta ka duh. Le Filipi pahnih panga nak hi hika hin kannih Lai Bible ah cun nan lungput cu Khrih nih a rak ngeihmi lungput kha siseh ti. Le hi lungput hi zeidah si tiah cun a tangah khan cucu ti hihi a si tiah khan paruknak in van zoh tikah Khrih lungput kha hmuh ding kha a si. Cu hlan zongah khan pathumnak hrawngah ka van zoh tikah zeidah Paul nih hin tuahter a kan duh ti ahcun pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhat kawlnak kha nan lakah umter hlah u ti. Lungput ngeih ding chim hlan ah khan lungput ngeih lo dingmi kha Paul nih a chim. Le hi kan van chim ka duhmi cu lungput ngeih ding kha kan hawl kan kawl i kan lung Khrih lungput kha ngeih i zuam kha a ṭha bantukin Khrih lungput si lomi zong kha ngeih lo i zuam a hau ve timi zong kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Cu ruangah cun hikan zeidah kan hmuh pakhat le pakhat i entainak le mah pumpak thangṭhatnak kawlnak kha nan lakah umter hlah u timi si. Khrihfa kan nunnak ah cun mah pumpak thangṭhatnak kawl lo kha a biapi ngaingaimi a si. Khrihfabu chungah kan ton tawnmi cu zeidah a si? Khrihfabu chungah kan i pe deuhdeuh. A cheukhat cu rian kan ṭuan deuhdeuh. Kanmah thangṭhat kha kan duh. Thangṭhat lo ahcun cutluk ka ṭuanmi Khrihfabu nih hin zeihmanh an chim duh lo timi mi mi sin i thangṭhat kawl duh lah khan rian a ṭuanmi Khrihfabu zong kan um si ko lo maw? Khrihfa upa zong kan um, pastor hna zong kan um ve. Cu ruangah cun Paul nih chimmi cu khah cu bantuk lungput cu nan ngeih ding a si lo ee ti. Cu na van chim rihmi cu zeidah a si ti ahcun toidornak lungthin tu kha ngei cio u law midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah vai ruat hlah u ti. Hika hin a bik in Khrih lungput tiah Filipi pahnihnak kan hmuhmi cu zeidah a si tiah toidornak lungput kha a si. Le hika hin Paul nih a van chimmi cu toidornak lungthin tu kha ngei u. Mah thangṭhat kawlnak, mah minthannak, mah aana, mah nih uk duhnak cu bantuk kha si loin, silole mah nih ṭuanmi ah khan he tiah i phorhlaw duhnak thinlung si loin toidornak lungthin tu kha ngei u si law ti. Midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah va ruat hlah u ti. A har taktakmi lungput si. Nan tlangtar hi nan tuah kho taktak hnga maw tiah ka ruah tikah hin ka thil a rit ngaingai si. Sihmanhsehlaw kannih cu zeidah si? Bawmtu Thiang Thlarau a ngeimi kan si. Cu Thiang Thlarau nih cu a kan bawmh lai i cu nun ziaza cu kanmah pumpak Khrihfabu pi zong nih cu Khrih lungput cu kan ngeih hrimhrim lai timi zong kha hika hin van chim ta ka duh fawn. Cun hika hin a van chim rihmi cu toidornak lungthin kha ngei cio u law ti midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah va ruat hlah u ti. Minung hi kan tlamtling lo tuk si ko lo maw? Kan tlamtling lo tikah a caan caan ahcun kan i toidor ti buin amah nakin cu ka ṭha deuh rih ko cu thinlung hi kan ngei peng. Hika Laica te nih a van lehmi cu zeitik hmanh ah ti tikah khan na hi thiam tuk zong kha ngeih lo ding. Si ko lo maw? Kannih Laimi hi discrimination timi pakhat le pakhat thleidannak a ngei taktakmi miphun kan si ve. Si ko lo maw? Kan duh zong duh lo zong cucu kan ngeihmi si. Hika ram le bang ah cucu an hua tuk. Upadi zong nih duh lomi si. Sihmanhsehlaw kannih miphun karlak ah tampi kan ngei. Khua pakhat le pakhat hmanh ah khan thleidannak kan ngei. Si ko lo maw? Ca thiammi le thiam lomi thleidannak kan ngei. Macun kan Khrihfabu Kawlram le bang ahcun nang cu mai Khrihfabu kei Khrihfa thleidannak kan ngei. A ngan deuhmi nih a hme deuhmi kha zei rel lo, zeihmanh ruah lo kan ngei. A hme deuhmi nih le a ngan deuhmi kha an soisel ve hna. Cu bantuk thleidannak a khatmi lungput i a ummi miphun kha kan si i ni ni caan ah hika hin ZCBC nih nan tlangtar hi kan miphun hrang hrimhrim ah a ṭha tukmi si i nanmah Khrihfabu hrimhrim nih tuah dingmi a si timi zong kha ka van hmuh i kai lawm tuk hringhran. Midang nakin ka ṭha deuh tiah zeitik hmanh ah van ruat hlah u ti. Cun midang duhmi kha hmuhthiam i zuam u law nangmah duhnak lawng kha ruat hlah u ti. Mah khakha zong kha a har ngaingaimi kha a si. Minung cu idea kan chim ahcun kanmah chimmi lawng kha zulhter kan duh cang hna si ko lo maw? Midang ruahnak kha cu la nemam hlah, midang ruahnak paoh kha cu a ṭha lo va khan ah cu dei auh tuk cang kan ti hna le kan hlawt peng kanmah duhnak lawng kha kan chim tawn. Tuzan lei ah khan EC meeting kan nei la ti si lo maw? Mah hi thawngṭha bia ngai bu tein nan ngaih ahcun a ṭha ngai dingmi si hnga. Mi ruahnak kha lakpiak zia thiam timi kha Khrih lungput a si. Hi vialte ah Paul nih chimmi cu Khrih nun, Khrih lungput timi cu zeidah a si? Toidornak kha a si ko ti. A tanglei ah khan kan van rel tikah cu Khrih cu Pathian ka si ve ko ti a hramhram in ai cuh lo ti. Sihmanhsehlaw a niam cemmi minung sinak kha ai lak e. Cucu a tawi ai toidornak a langhternak cu a si. Pathian a simi kha nangmah le keimah a tlamtling lomi minung hika hin Lai Baibal ah sal sinak ti ai lakmi hmanh ahcun sal sinak a niam cemmi sinak kha ai lak i hi vawlei cungah a ratmi hi zeidah a langhter? Toidornak nun kha a langhtermi a si. A donghnak le van zoh tikah cun cu toidornak nun ruangah khan ti a sang bik ah khan chiah a si, cawisan a si, hlorh a si timi kha kan hmu. Cu ruangah nihin ni caan ah Khrihfa bupi nih hika hin tlang kan tarmi Khrih lungput ngei u si timi hi zeidah a si? Toidornak nun, toidornak lungput in khua sa u sih. Toidornak keimah nakin ka hawipa a ṭha deuh. Ka chimmi nakin a chimmi hi pei ruahpiak deuh ding si. Pakhat nih lei ka chimmi nakin a chimmi hi pei ka ruahpiak ding a si hi timi pakhat le pakhat usa pek thiam i toidornak puan kan ngeih dingmi lungput hi ai dawh tuk hringhran i cun zeidah si a har tukmi zong a si fawn. Cu ruangah cun Paul nih chimmi cu kei cu nifatin te cross ah hin ka thi ee timi kha kan tuah kho lo ruangah cu kan tuah kho lomi kha cross ah kan thihpi i Khrih nun ziaza, Khrih muisam keng ding le Khrih lungput ngeih ding hi nifatin te kan nunnak ah kan i zuam ding a si timi kha van chim ta ka duh. Cu ruangah cun atu nai ah kan relmi Filipi dal hnihnak panganak ah kan hmuh ci zeidah a si? Toidornak puan i eih hna u sih law midang hi kanmah nakin an ṭha deuh ko timi lungput hi Khrih lungput a si i cu lungput ngei hna u si timi hi pakhatnak ah cun van chim ta ka duhmi a si. Cu lungput cu nikhat lawngah kan ngah kho la maw? Kan ngah kho lem lai lo. Nifatin te kan nunnak ah ruah bu tein kan nun a hau. Kan thin kan i sum hau. Kan thin a fual hau. Hawi bia kan chim cang lai kan ti tikah kan hmur kan ka kha zei a si kan i uk khawh kan i zuam hau. Cuticun nun lawngah khan toidornak nun timi cu a um. A caan caan ahcun kan i toidor le kan um kho lo tikah cun a ngah ti bak lo tiah kan van chim cang ahcun ṭihnung cem minung minung zong kan si kho. Si ko lo maw? Sihmanhsehlaw a donghnak tiang cu bantuk toidornak nun ziaza a ngeimi si ding ah hin hika hin Paul nih a kan sawmmi cu a si. Tunai ka chim bantukin Khrih lungput kong kha hika nan tlangtarmi kha toidornak ti ka van thok lai i cun panga ka van chap rih lai. Pakhatnak lungput cu zeidah a si? Zultu pakhat i a nunnak cu Pathian sunparnak lang seh timi duhnak lungput a ngei lai. Khrih lungput cu zeidah a si? Amah si loin a Pa Pathian sunparnak langhter kha Khrih lungput cu a si. Kei ka rian cu ka pa duhnak ṭuan kha a si ti si. Hika hin Bible cacang tete Peter kuat khat pali hlei khat Korin kuat khat pahra 31 hikan kan van rel ti lai lo. Bianabia Korin kuat khat pahra 31 ah kan ei ah siseh kan din ah siseh si ko lo maw? Zeizong vialte kan tuahmi ah khan Bawipa nih sunparnak co ko seh timi nunnak lungput in kan nun a hau a ti. Atu nai ah kan naupa nih hla a sak lio ah khan Bawipa sunparnak hrangah si ko seh tiah a ti ko lo maw kha? Cu bantuk lungput kha kan ngeih dingmi lungput a si. Cu ruangah cun Khrihfabu chungah pastor a ṭuanmi kan si ah, Khrihfa upa a ṭuanmi kan si ah, silole nubu lei ah, church school lei ah, phunphun lei ah a ummi ṭuanvo ngeimi, cuti siloah member kan si zongah kan zapi te nih Khrihfabu chung kan cawlcanghnak ah kan tuahmi rian paoh ah zeibantuk lungput dah kan ṭuan hau? Bawipa nih sunparnak co ko seh timi lungput kha a si. Atu nai ah Filipi dal hnihnak pathum pali ah kan relmi mah thangṭhat kawl si lo. Nangmah thangṭhat ding hrangah na tuah ahcun Bawipa sunparnak hrangah a si ti lo. Keimah sunparnak hrangah, nangmah sunparnak hrangah timi lungput he a ṭuanmi kan si ruangah na duhmi laksawng cu na hmuh cang. Sihmanhsehlaw hika hin Khrih lungput taktak cu amah si loin ahodah si? Amah Khrih si loin a Pa Pathian sunparnak hrangah a Pa Pathian duhmi tlinter kha a si. Tipil petu Johan zong nih a rak chimmi cu cu si. Keimah cu zor ning law Khrih tu kha karh seh timi sunparnak, Pathian sunparnak hrangah rianṭuan nunnak i pek timi lungput kha a biapi tuk hringhran. Cu ruangah cun dawtmi Khrihfabu nihin ni caan ah kan cawlcanghnak vialte ah Khrihfabu chungah kan i peknak ah innchungkhur khar zongah cu ṭhiamṭhiam cu lungput cu kan neih a hau. Pa bik ka si, nu, buk, nu bik ka si ruangah keimah ka si ding si ti si loin toidornak lungput cun zeidah si? Pathian sunparnak lang ko seh timi lungput in rian kan ṭuan hau. Pakhat le pakhat kan i chawnbia hau. Pakhat le pakhat kan i hawikomh hau timi hi Khrih lungput taktak cu a si ko. Cu ruangah cun dawtmi Khrihfabu ni ni caan ah Bawipa nih khuazeika zawn te ah dah an hman cuahmah? Bawipa sunparnak hrangah ṭuan u si. Sushi a ṭuanmi nan um maw? Sushi nan tuah lio ah khan nan leih cuahmahmi lio ah khan Bawipa sunparnak siseh tiah dawh ding tein ai dawh ding cem tein ṭuan i zuam u. A thawt ding cem tein tuah i zuam u. Si ko lo maw? Bawipa sunparnak caah ti i daithlang um ahcun ṭha la maw? A ṭha lo. Fel lo pi in um u silaw ṭha la maw? Thathu silaw ṭha hnga maw? Kain cun Bawipa sunparnak ah hei ti ṭung i nundan hei zoh tikah le lungrawk ding taktak in nung dingmi cu kan si lo. Bawipa sunparnak hrangah a timi paohpaoh nih zei bantuk dah an tuah lai? A ṭha cemmi kan tuah hau. A ṭha cemmi kan tuahmi paoh ah excellent kan ti lai cu Mirang holh kan i hlan. A ṭha cem si ding i thawngṭha ka chim lai a ṭha cem si ding kai zuam la. A ṭhat le ṭhat lo kha cu Bawipa nih amah hman ning khan kal si ko seh. Khrihfa upa ka ṭuan lai a ṭha cem in ka ṭuan lai. Church school ah sayama ka ṭuan lai a ṭha cem in ka ṭuan lai. Cuti si lo i a min men i hei tel ve sawsawh. Aw a van ka fial ve cu te ti hei ṭuan ve sawsawh. Nih cun Bawipa sunparnak timi nunnak na ngei maw, lungput na ngei maw? Ngei lo. Na hei i tel ve sawsawh si. Sihmanhsehlaw kan ṭuannak kip paoh ah khan zeidah si? Siseh, ṭha cem siseh timi pum i peknak kan neihmi nih khan zei lungput dah langhter? Bawipa Pathian nih sunparnak co ko seh timi kha a langhtermi cu a si. Cu lungput cu zumtu, zultu a si taktakmi hna nih ngeih dingmi lungput kha a si. Ca a cawngmi nih ṭha tein an cawng lai, rian a ṭuanmi nih ṭha cem in an ṭuan lai i Khrihfabu chungah rian a ngeimi zong nih ṭha cem in tuah kha zeidah a si? Bawipa sunparnak caah a si ko. Cuti si lo i thathut pah si lo maw? Biakinn zongah hei huam caan lawngah rat, ah, meeting lawngah biachim duh ah rat, a dang ah tuah ti lo timi lungput nih cun sunparnak a co kho lai tiah kan zum maw? Kan zum lem lo. Lungput pahnihnak kal usih. Lungput pahnihnak cu zultu pakhat i a nunnak ah cun ti dawtnak a ngei hau. Dawtnak lungput a ngeimi kha si. Pathian dawtnak, macun midang dawtnak, cun Khrihfabu dawtnak lungput a ngeimi a si lai. Johan thawngtha 21 ah Thessalonian 2 5, Philippi 1 7 in 8, Chronicle cauk 1 20 3, Johan 2 17 hi Bible tampi chungah langhtermi cu a si dawtnak a ngeimi dawtnak lungput a ngeimi kan si lai. Pakhatnak ah hodah kan dawt hau? Pathian kan dawt lai. Nizan ah thawngṭha bia kan chim cang. Zeidah kan chim? Bawipa Pathian cu kan thinlung dihlak si ko lo maw, ruahnak dihlak, ṭhawnnak dihlak in kan dawt lai timi kha kan hmuh. Le cu ruangah cun Pathian dawt, Pathian ka dawt ko timi cu zeidah a lang lai ti Johan cakuat pakhatnak ah 4 5 hrawng kan van zoh ta dal i dal nga nak kan ret. Pathian ka daw ko ti ahcun khoi ka dah lang lai? A u le a nau a dawtnak ah a langhter lai. Midang cungah dawtnak ah a langhter lai. Khrihfabu cung dawtnak ah a langhter lai. Cuti si lo ahcun Pathian ka dawt tuk ko tiah a um i midang zeihmanh rel lomi hi zumh awk an tlak maw? An tlak hrimhrim lo. Ai kalh. A bia chimmi kha ai kalh. Zeiruangah Pathian cu mithmuh khawh lomi Pathian a si. Mithmuh khawh lomi Pathian a daw timi cu zeitindah kan theih ti Baibal ca nih mithmuh khawhmi u le nau midang dawt lawng lawng nih khan a langhtermi cu aw hi nu hi pa hi Pathian a dawmi pei si hi timi a langhter ti. Cu ruangah cun lungput pahnihnak cu zeidah a si? Dawtnak a ngeimi lungput a si lai. Hitin dawtnak kong kan chim tikah hin a cheukhat cu dawtnak hi phundangpi kan lak. Zeidah kan lak ti ahcun taksa lei in kan ruah tawn. Kannih Laimi cu mi dawmi miphun kan si. Kan dawt dan cu zeidah a si? Ai a ṭha ko, ei te ko seh, ei ka fahniang te. An tuahmi paoh kha sik zong an duh lo, caak zong an duh lo, cawnpiak zong an duh lo. Mah khakha dawtnak tiah kan ruah. Kan i palh cikcek ai. Dawtnak hi a cheu lawng kan theih. Sihmanhsehlaw Bible ca kan zoh tikah a bik in Efesa kan zoh tikah pali dalinak cu kan zoh tikah dawtnak cu ti zeidah ra lai? Biatak nih a zulh lai. Biatak ai tel lomi dawtnak cu ti a nem tuk i ti cu bantuk dawtnak cu mi a hrawk lai tiah William Barclay nih amah nih commentary a ṭialmi a rak ṭial. Ka uar tuk. A van peh rihmi cu ti zeidah si ti ahcun biatak ai tel lomi cun dawtnak ai tel lomi biatak cu a hak tuk i ti mi nih an ei kho fawn lo ti si. Cu ruang cun biatak rumro au aupi zong ah khan mi nih khan a hi pa hi cu ah mineng thla tuk cang eh an ti. Cu ruang cu zeidah si? Dawtnak ah aa biatak ai telmi dawtnak kha dawtnak taktak cu a si. Pathian nih a kan dawt ti tikah kan duhmi rumro maw a kan tuahter? Tuahter lo. A kan chimhhrinh caan um. A dawtmi fale cu a kan chimhhrinh ti si lo maw Bible ca nih? Cucu biatak timi le dawtnak kha a pahnih ning tein kan kalpi lawnglawng ah dawtnak tlamtling a si lai. Cu ruangah cu innchungkhur khar ah nan fanu le nan fapa nan dawt ahcun dawt thiam lo pi in he tiah a si ko a si ko rumro nan ti ahcun ni ni khat nan ngaihchih ni ngaihchih na na ngaihchia ni um te lai. Nan ngaihchih caan zong um te lai. Cu nakin nan dawtnak kha cawnpiaknak in biatak in sikan in nan van zulhter a hau timi zong kha hika hin van chim ta ka duhmi si. Cu lawnglawng ah dawtnak tlamtlingmi a si lai. Cu ve ṭhiamṭhiam in Khrihfabu zongah ee Laimi cu Khrihfabu chungah kan i daw tuk hna i si ko lo maw? Kan i si ngam lo. Kan i si ngam lo timi cu kan i cawnpiak ngam lo. Kan van cawnpiak ah hin ee an ngaihchia lai le an i pum ti sual lai lo. An ulh sual lai. Ee phundangpi an ruah la le ee an chungkhat salawh rualchan nih an ṭanpi hoi la le ti ai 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 kan ruah tikah hin kan ngan hi a dam kho lo. Khrihfabu tampi atu kanmah CBC USA chungah za reng lo kan um na tein a ngandammi Khrihfabu hi tam kan kutdong in kan rel khawh a si lai. Biatak zong a chim ngammi Khrihfabu kan um lo. Khrihfa upa pawl zong nih khan tawdomh tein kan taw te kha a kan domh peng. Arti te tlaih bantuk khan a kuai sual lai ee ti lawng kha kuai seh law a thar kan cawk la timi ruahnak hrimhrim kan ngei kho lo. Cu bantuk ruahnak kha dawh dawtnak ti an ruah hoi cu. Biatak kha kan rak pemh lo tuk le cu ve ṭhiamṭhiam i pastor le hna si ko lo maw cawnpiak hi kan ngamh lo. Mirang holh in cun confront ti si. Minung pakhat kha na palh tikah va kal i ziah mah hi hi na nundan hi Bible ca nih a chimmi nundan si ṭung lo timi kha chim hrimhrim kan ngamh lo. Nan pastor pa zong ka zoh tikah hin mi ṭha dawh taktak a si fawn le Duhnung ngaimi si fawn le a chim lai tiah ka zum lo. Sihmanhsehlaw pastor hna kan rian cu cu bantuk rian hna kha a si. Khah zia na chimmi na palh ṭung, na umdan a si ṭung lo, na kal ning na rian ṭuan ning ai palh ṭung, chim hau. Zeitluk in dah chim hau ti ahcun a caancaan ah tax pek duh lomi zong kha tax pek dak tiang dawkaw chim hau cu. Civil law timi, moral law timi, ram pakhat ah kan um tikah zulh hau dingmi tete a zulh lomi tiang kha dawkaw chimpiak cawnpiak hau cu. Cu bantuk biatak a chim khomi dawtnak in a ra ṭung i biatak a simi hi kan upa le kan pastor li tampi zong nih kan chim dingmi a si. Cucu Khrih lungput kha a si ko. Cu ruangah cun lungput pahnihnak cu zei a si? Ai dawmi a dawmi Pathian dawtnak ngeimi le cu dawtnak cu midang cungah a langmi dawtnak, cu dawtnak cu biatak nih a van zutmi dawtnak kha Khrih lungput pahnihnak cu a si. Cu ruangah hin kan zapi te nihin ni caan ah Toidornak lungput kan ngei hna lai. Cun pakhatnak ah tunai ah pahnihnak ah kan zohmi kha Pathian sunparnak ah si ko seh timi lungput. Keimah hi minung nih an theih lo zong an thangṭhat lo lio lo, lo zongah Bawipa nih a theih ko i Bawipa tu nih sunparnak co ko seh timi kha lungput kha kan ngeih hau. Mi theih lo zongah ṭuan ko ning timi lungput. Cun pathumnak ah cun zeidah si? Dawtnak a ngeimi lungput. Cu dawtnak in pakhat le pakhat kan karlak ah hin dawtnak hri fek tein ṭemi pakhat le pakhat kha dawtnak langhternak in rianṭuannak ah langhternak in kan lungput a um hau timi kha pathumnak ah chim ka duh i atu cu lungput pali hikan cu pathum si lai. Cucu zei a si? Zultu pakhat i a nunnak cu Pathian duhnak tlinter duhnak in a khat lai timi cu zei a si? Pathian duhnak tuah duhnak lungput hi Khrih lungput cu a si. Filipi pathum 13 in 14 cun Johan thawngṭha kan zoh tikah Jesuh Khrih kha Johan thawngṭha bik in dal linak ah khan a zultu pawl nih khan na paw ṭam maw ti an ti tikah ṭam hlah e, kei ka rawl tham cu ka pa duhnak tlinter kha a si si ko lo maw? Le chim duhmi cu a duhnak Khrih lungput cu zeidah a si? Amah duhnak nakin a pa Pathian duhnak tlin seh ti duhnak lungput kha a si. Cu lungput cu atu nai ah kan rel cangmi Filipi atu nai ah kan tlangtar simi dal hnihnak pathum palinak ah kan hmuhmi lungput kha a si. Bawipa duhnak siseh, keimah duhnak si hlah seh. Tunai kan chim cang, tipil petu Johan zong nih keimah si zor ning law Khrih tu kha karh seh. Cu lungput kha Pathian duhnak tlinter duhnak lungput kha a si. A caancaan ahcun minung kan si bantukin minung lungput a ngeimi kan si. Si ko lo maw? Thlarau lei kan ti cuahmah lio zongah thlarau lei lungput hi 24 hour cu kan nei kho rua lo dah ka ti. Sihmanhsehlaw kanmah le kanmah kha kan remind peng hau. Minung taksa lungput nih a van tei tikah khan zeidah a si? Aziah ka lungput hi taksa lei deuh a si ṭung. Bawipa duhnak tu kha ka hawl ding a si lo maw timi i cheknak lungput kha kan ngeih hrimhrim a hau. Cu ruangah cun atu nai kan rel bantukin midang chimmi kha keimah chimmi nakin a ṭha deuh ko timi lungput cu aw a duhnak te hi pei timi mi cungah mi duhnak kha tlinter duhnak thinlung ngeihmi kha a si. Mi duhnak, na mithmuh, na hawi le kom duhnak, tlinter duhnak thinlung hmanh na ngei kho lo ahcun na mit in na hmuh khawh lomi Pathian duhnak ka tlinter ko lai timi cu na kaa sawhsawh, hmurka sawhsawh in kan chimmi kha si ko. Kan nunnak taktak ah a um lomi lungput kha a si. Curuangah cun dawtmi Khrihfabu zei bantuk lungput dah kan neih hau? Khrih lungput ngei u sih kan ti si lo maw? Khrih lungput kan ngeih ding ahcun Khrih duhnak tlinter duhnak lungput kha kan zapi te nih kan ngeih hrimhrim a hau. Khrih duhnak tlinter duh ahcun zeidah zeidah kan theih hau? Khrih duhnak cu zeidah kan theih khawh lai? Pathian bia kan rum lawngah kan theih khawh lai. Pathian bia a rel lomi, Pathian bia a thei lomi nih hin Khrih duhnak nan thei la maw? Thei lo. Nan theihmi cu um ve ko lai e. Pastor le nih an i cawnpiakmi maw? Midang midang cawnpiaktu nih an chimmi maw? Ah, thla kan cam hau ti bantuk. Hiti kan tuah pathum pali cu um ko lai. Sihmanhsehlaw Khrih muisam taktak in an sersiamtu na ruahnak na duhnak ṭhat lonak pawl kha Pathian duhnak tu nih teiter ding ahcun zeidah a herh? Pathian bia ah khan a ciah in kan a ciah taktak a hau. Pathian bia kha kan cawn a hau. Pathian bia kha kan theih a hau. Pathian bia kha kan nunpi hau. Cu lawnglawng ahcun kan chungah a nungmi Pathian bia nih khan kan duhnak kha a van kan sersiam lai. Cucu a biapi ngaingaimi lungput a si. Nu le pa karlak zongah si ko. Si ko lo maw? Aw, Khrih lungput a um maw? Keimah lungput rumro maw innchungkhur khar ah ka umpi ka, ka kalpi nu le pa karlak ah innchungkhur khar ka fale nih teh zeidah an duh timi zawn ruahnak Khrihfabu chung zongah cu ṭhiamṭhiam Khrih duhmi Pathian duhnak tu ah tlinter i zuam u sih. Cu Pathian duhnak Khrih lungput timi cu zeidah kan theih lai? Pathian bia kan rel, kan kau, kan hawl, kan cawn lawnglawng ah hin theih dingmi kan si. Cuti a si lo ahcun Khrih kong, Pathian duhnak kong hi kan thei hrimhrim lo. Kan theih ning hi a puan te taktak lo a si timi hi hika hin palinak ah van chim ta ka duh. Next. Panganak ah cu zeidah a si? Zultu pakhat i a nunnak cu thlarau tlau tlaih duhnak lungput a ngei lai. Khrih lungput timi cu zeidah a si? A tlaumi, thlarau a tlaumi duhnak, dawtnak, anmah hrangah nunnak pek duhnak, thlacamnak, ngaihchia in peknak cu lungput kha a si. Atu nai ah khan thawng an thanh lio ah khan biakinn kan sa nan ti maw kha? Nizan zong ah khan missionary kan thlahmi tiah thla nan cam. Khrihfabu lungput zeitluk in dah ai dawh. Thlarau tlau tlai duhnak thinlung, rammui ah va kal i Khrih ceunak kha va ceuter duhnak thinlung, cu bantuk thinlung kha kan neih hau. Khrihfabu huappi in cun cu lungput cu a um ngai. Khoika Khrihfabu paoh ah khoika dah Kawlram ah mission kan ṭuan lai, khoika ram ah dah kan ṭuan lai timi lungput te cu a um ngai i sihmanhsehlaw cu lungput cu zapi zarang nih khan kan i hrawm. Cu tikah nihin ni caan ah van van langhter ka duhmi cu pumpak zong nih cu lungput kan ngeih hau timi kha a si. Hika in Korin kuat khat pakua, hleikuan 23, pahra 33, Rom pahra pakhat si ko lo maw? Thawngtha bia chimtu kal mi an her thlahtu kan ngeih hau. Cu a thlahmi um lawng ah khan a chimtu an um lai. A chimtu an um lawng lawng ah khan thawngtha bia cu thanh a si lai i thanh lawnglawng ah khan theih a si lai. Theih lawnglawng ah khan zumh a si lai. Cu ruangah cun pumpak in cun kha biakinn sa u sih, pumpak in cun amah hi bawm u sih kan ti e, Khrihfabu pi cu kan ti ko na tein pumpak ah teh thlarau tlau tlaih duhnak lungput na ngei maw timi kha kan theih hau. Tuanbia kan zoh tikah si ko lo maw? Pathian nih cun tu zakhat ah pakhat te a tlau tikah 99 kha a chiah ta riangmang i pakhat te kha a va kawl lo maw? Si ko lo maw? Cu tikah khan cu bantuk lungput kha zeitluk in dah ai dawh. Cu ruangah cun thlarau tlau duhnak, tlaih duhnak lungput kha Khrih lungput a si i nang le kei nih kan ngeih a hau. Tangka ka thawh cang cu teh ti lungput sawhsawh si lo van chim ta usih. Zumtu a simi paohpaoh nih cun Khrih he nan i tonnak, Khrih khamnak kha nan theih cang. Thawngṭha bia chimtu hna hmangin nan theih i nan cohlan cang. Cu nan cohlangmi te kha mi sinah Khrih a thei rih lomi sinah Jesuh Khrih kong si lo Pathian kong hrimhrim a thei lomi hna sinah Thlarau le a tlaumi hna sinah Pathian kong a thei lomi sinah va kal i chimh duhnak thinlung kan ngeih hau. Dawrmi u le nau hna nih ni caan ah pumpak ngai na ṭhumi nu le pa hna zeitik caan hi dah a hmanung bik thawngṭha bia zum lotu sinah na chimh caan si. A cheukhat cu Khrihfabu ah huap pin khan ah mission ṭuan ding si cu e kha e cu nan tha tho ngai ko. Sihmanhsehlaw nan pumpak ah khan ahohmanh thawngṭha bia nan chim bal lo ai. Cucu nih cun zeidah a van, van langhter ti ahcun na lungput kha lungput taktak si lo i chawva i a ol deuhmi tuah khawhmi lawng a tuah duhmi lungput kha a si. A har deuh taktakmi cu zei a si ti ahcun thlarau tlau hrawng bak ah nangmah pumpak nih thla na campiak i nangmah pumpak nih na ti khawh tawk te Pathian thei lomi kan fale maw kan naule maw miphun dang maw hika in kan fale kan naule Mirang holh nan thiam cang. Mirang mi hna Pathian kong a thei lomi tampi an um. Cu hna sinah kal i cu thawngṭha bia te chim duhnak lungput kha Khrih lungput cu a si taktakmi a si. Cu ruangah cun thlarau tlau tlaih duhnak lungput hi Khrihfa bupi huap lawnglawng nih kan ngeihmi si loin pumpak hrimhrim nih kan ngeih dingmi Khrih lungput cu a si ai. Cu ruangah cun ni ni caan ah zeidah si aho hi dah ka sianginn kainak ah high school ka kainak ah middle school ka kainak ah college ka kainak ah zumlotu pakhat tal ka zumhnak te hi ka chim ve hnik lai. Hika ram ah cun an polite tuk kan ti la maw yince mu an ngei tuk hi na chim duhmi te kha nawl hal khawh si. Aw ka zumhnak te hi sharing kan tuah kho maw ti hal khawh si. An duh ahcun aw an ti la, an duh lo ahcun no an ti la le no timi cu va chim hlah u. An chim ahcun taza cuai khawh si. Voikhat cu San Diego ah khan paper presentation tuah dingah conference pakhat ah ka rak kal. Uber kha kan i cuan. Ka hawile Mirang, ka hawile sangasa pahnih he. Kan kal tikah taxi driver a mawngtu nu si. Mah khakha thawngṭha bia chimh ka van i timh. Na min hodah si, ka min hodah kan van chim le kei hi Khrihfa ka si, pastor ka si e ka ti. Oh si maw, kei zong Khrihfabu cu a hlan ah ka kal bat cu e khai ai ti ter. Oh si maw ka van ti tikah khan a si tak e, Khrihfabu hna maw na rak um bal ka ti. Jesuh Khrih na zum maw? Ka van hal bakin a thin a hang ciammam i aw a au ciammam cu ka ṭih khawh ning cu keimah kha a hmai ah ka ṭhu ka hawile kha a hnulei an cu an holh ngam ve ti lo. Mirang an si le holh ca holh u cia ka ti ko na an ngam ve bak lo. Mah nu cu a timi cu Uber policy ah hin Politic na chim kho lo, religious na zumhnak kong na chim kho lo timi na thei maw? Atu ah 911 maw ka au la, asilole ka motor cung dah na ṭum la ti bak a ka au cang. Cu tikah cu ka nawl. Ah, atu hi phundang na ka ruah cang. Bia kan i ruah buin pei church ah ka kal bal na ti rua kan halmi si cu. Zeitindah ka thlem tiah cu kan chimh hna la maw? Keimah hi ka ti, hi ka rammi ka si lo ka ti. Ramdang nih rami ka si tikah nanmah pawl duhning ka thei lo ka ti kai titer. Cu ruangah cun nangmah mu duh lo ning ka chim sual ahcun phundang re hlah. Kan kal duhnak tu kha rak kan thlah law makha tiang kha cu rak kan kalpi ko tiah ka ti. A si ahcun ti holh ti hlah a ka ti. Holh ti bak lo ka um ve ko. A thin ka hang. Ka chim duhmi cu cu bantuk nan nunnak ah khan nan sianginn ah nan rianṭuannak ah chim duhnak thlarau tlau tlaih duhnak lungput na ngei rih lo ahcun cu Khrih lungput te kha ni ni caan ah Bawipa cu lungput te rak ka pe tiah thlacam mi hal ding a si. Kan chim cang na kha Khrihfabu bi rai mah kha siang kan sak la biakinn kan sak la le missionary kan thlah la a ol cemmi rian ṭuan kha i uah hlah u. A har cemmi rian cu nangmah pumpak kha chuak law tu chun tu zing ah chun ah khan John Star he khan khi an inn in kan rak lut le khi ka lei ah homeless pahnih an ṭhu ko. John Star kan hawile hi hika hi nizan zong ka hmuh na hika in atu zong ka hmuh na hi ti le John Star aw pakhat pahnih cu an um ko ti. Anmah hna kha khoi thawngṭha bia va chim u sih timi ruahnak kan ngei maw? Kha cu bantuk kha thlarau tlau tlaih duhnak lungput timi cu a si. Cu ruang cu pumpak kanmah cio kha cu lungput ngeih dingah Bawipa sinah thlacam u sih, thazaang hal u sih timi kha paruknak ah chim ka duhmi a si. A donghnak ah van chim u sih. A donghnak ah cun zumtu zultu pakhat nih an nunnak cu Pathian nih pekmi laksawng hmuh duhnak lungput a ngei lai. Mah khakha lungput hi kan ruah bal lomi lungput a si men lai. Si ko lo maw? Aw Bawipa Pathian nih ka Bawipa Pathian nih a ka pek dingmi laksawng hmuh ka duh ee timi lungput te i nun hi a sunglawi tuk, ai dawh tukmi lungput a si. Cu lungput nan ngeih khawh ahcun atu nai ah thangṭhatnak pawl, phorhlawtnak pawl, he tiah minung sinak kan cawlnak pawl kha a tla viar. Minung nih ai na thiam khawh ning, na ṭha khawh ning, pastor pa kan i lawm, Khrihfa chairman ai nangmah nih na van kan hruai le nubu pa timi thangṭhatnak nan co lo nan co lo hmanh ah Hi lungput te aw Pathian nih pei laksawng a ka petu dak ding taktak cu ka Bawipa Pathian pei si ko cu minung an si ṭung lo timi lungput na ngeih i na van i fian bak ahcun aho sin hmanh ah ruahchannak na chia ti lo ai. Aho sin dah na chiah cang? Bawipa sin lawng ah. Bawipa sinin a ra, a rami laksawng cu a thlum. Bawipa sinin lak, laksawng na hmuh tikah cun nai lawm la, nai nuam lai. Si ko lo maw? Mi hna nih zeihmah na theih lo zongah si ko lo maw? Cu lungput cu a biapi tukmi lungput a si. Cu lungput kong hi Hebrew 11 paruk, Chronicle cauk pahnihnak 15 pasarih, Korin kuat khat pathum, pariat 15 ah khan kan hmuhmi lungput cu si. Zei lungput? Pathian nih pekmi laksawng hmuh duhnak lungput. Tam u cu minung nih pekmi, minung nih thangṭhatmi, hi vawlei cung lawngah hei hmuh i hei ziam a ziam khomi lawng kha kan duh. Sihmanhsehlaw a ziam kho lomi Jesuh Khrih he kan ton tikah Matthai chungah kan hmuhmi cu si ko lo maw? Sal ṭha timi Jesuh Khrih thangṭhatnak hi makha caan phanh tikah cun aw zeitluk in dah kai lawm la timi cu lungput ngeih kha a biapi tuk hringhran a biapi cem hmanh ah van chiah awk lungput cu si. Atu nai kan chimmi lungput paruk kha a zapi tein pakhat le pakhat ai hngatchanmi lungput an si ai. Pakhat le pakhat ṭhen awk ṭha lo ai. Cu ruangah cun cu Khrih lungput hna cu kannih hika hin Zion Chin Baptist Khrihfabu ah ummi pumpak zumtu pumpak cio nih kan ngeih i cun department cio nih kan ngeih i cun Khrihfabu pi zong nih kan zapi tein kan ngeih khawh ahcun aho he dah kan lo lai? Jesuh Khrih he a lomi Zion Chin Baptist Khrihfabu kan si lai. Jesuh Khrih he ai lomi pastor kan si lai. Jesuh Khrih he ai lomi Khrihfa upa kan si lai. Jesuh Khrih he ai lomi nubu, Jesuh Khrih he ai lomi mino, macun kan fale zong Jesuh Khrih he ai lomi, kan zapi tein Jesuh Khrih muisam a kengmi kan si dih hnga. Sihmanhsehlaw tunai kan chim bantukin cu lungput ngei e cu Jesuh Khrih muisam ken duh ahcun Jesuh Khrih lungput kha kan ken ve a hau. Ni ni caan ah dawtmi Khrihfabu kan chim bantukin Jesuh Khrih lungput cu hika hin paruk kan chim cang. Khrihfabu nih tlangpi ah kan tar. Khrih lungput ngei u si. Cu tlangpi kan tar lebang ahcun zarh fatin te hi Khrih lungput pakhat cio chim u sih law kum khat ahcun zarh 52 um si lo maw? Kum khat chungah cun Jesuh Khrih lungput 52 hi cawnpiak khawh kan si hnga. Tuzing zongah tuchun zongah kan i ceih cu tlang hei tar i zeitik hmanh ah hei chim lo ti Khrihfa kan tam ngai sak lo maw? Tlang tar kha New Year van phanh zei tu kum hi tlang tar sala ti hei tlar i zeitik hmanh ah chim bal lo nun zong nun lo i Khrihfabu ah khan nganbi bulletin hna kha i chiah ti bunuk cu nan si lem lai tiah ka zum lo. A ummi an um ve cu. Cu ruang cu chim duhmi cu nihin ni caan ah Khrih lungput ngei hna u si. Tuchun ah ka chim khawhmi cu lungput paruk lawng hi a si. Lungput dang tampi a um rih. Cu lungput dang hna cu Baibal ca kan rel kan kau i kan zoh tikah cun a tampi hmuh rih a si. Sihmanhsehlaw tuchun ah ka chim khawhmi cu pakhatnak toidornak lungput ngei hna u sih. Pahnihnak zeizong vialte ah Bawipa nih sunparnak co ko seh timi lungput te ngei u sih. Pathumnak ah dawtnak pakhat le pakhat kan i dawtnak zeiruangah Pathian pe kan dawt cu Pathian nih cu dawtnak Pathian cu zeidah si dawtnak a si. Cu ruah dawtnak a hrampi simi Pathian kan dawtnak kha mipi sinah langhter u sih. Palinak ah cun zeidah si kan chimmi kha Pathian duhnak kan duhnak kha Pathian duhnak kha kan duhnak sang bik ah chiah khawhmi Pathian duhnak tling ko seh timi lungput. Panganak ah cun zeidah si kan zohmi ah thlarau tlau bupi nih tuahmi lawng si loin keimah hrimhrim nih thlarau tlau tlaih ka duh maw? Voi zeizat thlarau tlau hrangah thla ka cam cang. Keimah pumpak nih va kal in ka chim cang. A cheukhat cu pastor hmanh hi thlarau tlau an chim bal lo. Pastor hmanh hi evangelism timi va kal i thawngṭha bia an chim bal lo. Khrihfa upa timi an chim bal lo. Cu bantuk si loin thlarau tlau pumpak bak in tlaih duhnak lungput a ngeimi Khrih lungput i ngei u si law a donghnak ah cun zeidah a si? Ni nikhat ah pei Bawipa nih laksawng a ka pek te la cu. Cu laksawng hmuh duhnak thinlung tein cu duhnak Khrih lungput te kha ngei u si law nifatin te kan cawlcanghnak ah kan rianṭuannak ah kan sianginn kainak ah Khrihfabu kan cawlcanghnak ah cu lungput tete hi a tak in hmang hna u sih law van langhter hna u sih law zeitluk in dah ai dawhmi Khrihfabu ai lawmmi Khrihfabu thluachuah a tongmi Khrihfabu cu lawng si rih lo zeitluk in dah pakhat le pakhat kan zoh tikah Khrih muisam kengmi kan sinak kan i hmuh khawh nakhnga Bawipa nih kan zapi te cungah thluachuah rak kan pek piak ko seh. Kai lawm.